selanjutnya dari bawang putih adalah mengobati penyakit pilek pada ayam. Ada beberapa fase di mana ayam sangat mudah terserang penyakit pilek. Di antaranya ialah saat musim hujan, kemudian ketika pergantian musim atau sering disebut dengan musim pancaroba ya. Pada fase ini daya tahan tubuh ayam akan menjadi lebih lemah dan mudah terserang berbagai penyakit. Nah, kandungan zat alisin yang terdapat pada bawang putih ini mampu mengobati dan mencegah penyakit pilek yang menyerang ayam. Teman-teman bisa melolokkan irisan atau remukan bawang putih ini langsung pada ayam ya.